Бүгүн бүтүн Сахабыт сиригэр үөрүүлээх күн. Бүгүн улуу убайбыт уһулуччулаах политическай уонна государственнай деятель Максим Кирович Аммосов төрөөбүт күнэ. Максим Кирович төрөөбүт норуотун туһугар үтүөтэ тугунан да кэмнэммэт. Сыл-хонук аастаҕын аайы кини туһунан өлбөөдүйбэт өйдөбүл Россияҕа эрэ буолбакка, тас дойдуларга, Казахстаҥҥа, Киргизияҕа эмиэ умнуллубат. Кини аатын биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеппыт, Дьокуускай, Бишкек, Караганда куораттарга уулуссалар, оскуолалар уонна музейдар сүгэллэр. Кини аата ырыаҕа ылламмыта, хоһооҥҥо хоһуллубута, олоҕун-дьаһаҕын туһунан элбэх кинигэ суруллубута, спектакль туруоруллубута, киинэ уһуллубута. Төрөөбүт дойдута силигилии сайдарын туһугар бүтүн олоҕун анаабыт норуот чаҕылхай уола Максим Кирович Аммосов аата сырдык сулус буолан барыбытыгар сыдьаайар. Кини аатын кэриэстээн норуотугар оҥорбут үтүөтүгэр сүгүрүйэн Максим Кирович Аммосов памятнигар Нам улууһа муниципальнай тэриллии аҕа баһылыга Юрий Иннокентьевич Слепцов, Нам улууһун депутаттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Иван Романович Попов, Хатырык нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии аҕа баһылыга Юрий Вячеславович Дьяконов сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Күндү ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт, биир дойдулаахтарбыт, бүгүн бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэ кэллилэр. Нам улууһа муниципальнай тэриллии аҕа баһылыга Юрий Иннокентьевич Слепцов. Биһиги Слава уолбут киэн туттар киһи Максим Кириллович Аммосов Төрөөбүт күнүн бэлиэтээн Хатырык нэһилиэгэр төрөөбүт тэрээһиннэрин кытта сылдьабыт. Ол курдук Хатырык нэһилиэгэр киириигэ сквер арыллыыта буолла. Биһиги кэлэммит Максим Кирович Назарбаевтыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдубут. Максим Кирович Аммосов Бу биһиги республикабытын саха норуотун барытын олоҕо тупсарыгар государство буолан туспа омук буолан сайдарбытыгар туох баар кыаҕын барытын ууран үлэлээн-хамнаан кэлбит киһи буоларын бары өйдүүбүт, онон билинэбит. Биһиги биир дойдулаахтара Үйэтитэр үлэҕэ кини олорбут олоҕун салгыыр, кини үлэлээбит үлэтин салгыыр ытык иэспит буолар. Аан улахан биһиги ытык иэспитинэн көрөбүт, үүнэн эрэр эдэр ыччаттарбытыгар, кэнэҕэски кэскиллэрбитигэр Максим Кирович Аммосов үлэтин-хамнаһын олоҕун тиэрдэр. Уонна кинилэр салгыы Максим Кирович Аммосов олоҕун үөрэтэр, билэн, үлэни ыыталларын тэрийэр буолар диэн этэбин. Бу бүгүн күҥҥэ биһиги Ил Дархаммыт, биһиги правительство Максим Кирович Аммосов юбилейыгар, 105 сааһыгар араас хабааннаах тэрээһиннэри тэрийэн, ол эбэтэр оргкомитет тэриллэн үлэ бара турар. Бу 105 саҕан туолар юбилейыгар бэлэмнэнии чэрчитинэн мин оттон үөрэбин. Биһиги депутаттарбыт, Түмэҥҥэ депутаттарбыт, улуус мунньаҕын депутаттара, улуус дьаһалтата, нэһилиэктэр дьаһалталара бары Ил Дархан тула правительство тула мустан бары бииргэ биир былааннаах үлэни ыыта сылдьыбыттар. Олох күүскэ эрэнэбин Максим Кирович Аммосов юбилейдаах аһылыгар ылыллыбыт былааннар барыта туолуохтара, олоххо киириэхтэрэ диэн. Биһиги Ил депутат Еремей Алексеевич көмөтүнэн Хатырыкка национальнай тутуллуута кэлэр сыллааҕы инвестиционнай программа киирдэ. Проектнай Үлэ түмүктэнэн эрэр. Бу ылбыт үүтэ биһиги хайаан даҕаны экспертиза туттарыахтаахпыт. Уонна кэлэр сыл кулун тутар ыйыгар дылы экспертиза заключение ылыахтаахпыт, положительное заключение. Онно билигин бары нэһилиэк дьаһалтата, улуус дьаһалтата бары тэҥҥэ үлэлии сылдьабыт. Курутун этэбин, бу юбилейдаах сылга биһиги Хатырыгы республика биир саамай кыраһыабай көрүҥнээх, саамай оҥоһуулаах нэһилиэнньэлээх пуун оҥоруохтаахпыт диэн. Онно билигин араас хайысхаларынан үлэ бара турар, ол курдук Центр компетенции диэн баар управление архитектуры при президенте Республики Саха, при главе Республики Саха-Якутия Алексей Ирина Дмитриевна салайааччылаах кини тула билигин бу хатырык түөлбэлэринэн хайдах тупсуохтаай, туох ханна оҥоһуллуохтааҕый диэн үлэ бара турар. Бу кэлэр сыл халыҥытыгар түмүктэниэҕэ диэн этэбин. Мастер-план диэн биир улахан былаан оҥоһуллуохтаах. Ол бүттэҕинэ билигин комфортная городская среда, комплекс стратегических территорий, үтүө дьыала хайысхаларынан ол мастер-план олоххо киирэригэр үлэ барыаҕа. Түбүллэн турар тэппитин курдук биһи улахан сылгы сорукпут биһиги ыччаттарбытыгар ыччаттарбытын үлэ биһиги университеппытын кытта үлэ биир улахан хайысха буолар. Манна университет бэйэтэ туспа былаан оҥорон уолунун былаан түмүктээн эрэр. Ол былаан түмүктэннэҕинэ онно эмиэ университет бэйэтин үбүнэн хаччытынан улуус, нэһилиэк кыттыһан туспа хайысхалаах эмиэ улахан үлэ барара көрүллэр. Онон ис сүрэхпиттэн биир дойдулаахтарбын биһи киэн туттар киһибит төрөөбүт күнүнэн итиистиҥ эҕэрдэлиибин. Куруук этим, чулуу дьоннор тахсыбыт сирдэриттэн чулуу дьоннор да хатыраллар диэн. Нам улууһуттан, Хатырык нэһилиэгиттэн инниктэн даҕаны чулуу диэн эрэнэбин. Уонна онно иитии, үөрэтии үлэтэ сөп хайысханан бара турар диэн этэбин. Бары доруобай буолуҥ, чөл олохтоох буолуҥ. Кэлэн иһэр саҥа ылбыт бары үчүгэйи былааннарбыт туолуутун аҕаллым. Кэлэн иһэр Аҕа дьылынан уонна эппитим курдук саамай главное эйиэхэ баҕарабын кытаанах доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэ тэҥҥэ буолууну, хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ баар буолуу Илья Дьолсарга. Улууһун депутаттарын сэбиэтин председателигэр Иван Романович Поповка. Улааттарбыт, эйгини барытын бүгүн биһиэхэ бу Хатырык нэһилиэгэр эрэ буолбакка, Нам улууһугар эрэ буолбакка, бүтүн Саха Республикатыгар үөрүүлээх күнүнэн биһиги уһулуччулаах политическай государственный деятель, Саха Республикатын автономиятын иһитиспит биир чулуу, биир дойдулаахпыт Максим Кирович Аммосов төрөөбүт күнүнэн улуус мунньаҕын депутаттарын аатыттан Мотус бэйэм ааппыттан инникини силлиэк эҕэрдэлиибин. Юрий Дмитриевич эппитин курдук, бу буолары турар юбилейдаах сылбытыгар, 22 сылга буолуохтаах сылбытыгар үрдэ элбэх үлэ былаан ылыллан үлэ-хамнас барар. Бу биһиги маннаттан биир дойдулаахтара Хатырык нэһилиэгин олохтоохторо, Нам улууһун олохтоохторо, бэйэбит республикабыт салалтатыгар, Ил Дархаммытыгар Алексей Сергеевич Николаевка, правительствобытыгар уонна биллэн туран государственнай мунньахпытыгар, Ил Түмэн депутаттарыгар махтанабыт. Биһиги өттө манна биир дойдулаахтар буоларбыт быһыытынан инник былааннаах үлэни ыытар ытык иэспит дии саныыбын. Ону бу биһиги салалтабыт өйөөн, өйдөөн бу үлэҕэ-хамнаска онно хамыыһыйа тэриллэн, былаан бигэргэтиллэн, үлэтэ-хамнаһа бу 2 сыл инниттэн саҕаламмытыттан үрдээн үөрэ уонна долгуйабыт. Онон былаан ылыллар туолаары, былааны туолар былаан, былаан ылыллыы былаан хайаан да туолуохтаах диэн ким биир уопсай өйдөбүлэ оннук. Оттон ону таһынан үлэ баар буоллаҕына, бэйэбит кыахпытынан, атын кыахтарбытынан, дьоҥҥо-сэргэбит түмсүүтүнэн оҥорор буоллахпытына, өссө ордук үөрүүлээх буолуоҕа диэн. Онтон дойдуга даҕаны, республикаҕа даҕаны осынан бу быйыл биһиги ааһан турар сүүрбэ сылга үрдээх улахан моменнар, хамсааһыннар буоллулар. Биһиги саамай дойду үрдүнэн сүрүн сокуоммутун Конституциябытыгар уларытыы ылынныбыт. Онно куоластааһын буолла. Онон биһиги улахан дьон эһэммит үрдээх этимитин кыттаммыт ылынныбыт. Ол Конституциябытыттан ылыллыбыт сүрүн сокуоммут ситэһи тэтиилэрэ онно олоҕуран государственнай мунньахпытыгар ылыллар федеральнай сокуоннар онно олоҕуран ылыллыахтара бэйэбит олохтоох сокуоннарбыт. Онон уларыйыы-тэлэрийии иһин биир олох тэтиминэн үрдэ күүскэ барар гынан баран биһиги оттон манна бу күүстээх сүүрүккэ бу маннык уһулуччулаах дьоммутун умнуллубаттарын, кинилэр ааттара симэлийбэтин, кэлэр кэнэҕэс ыччакка хааларын ситиһэр ситиһэр сыаллаах-соруктаах билиҥҥи салалта бары таһымҥа үлэлии-хамсыы сылдьабыт диэн бэлиэтиэххэ наада. Онон бу үлэ-хамнас туолуутугар бэйэбит хас биирдии бэйэбит бэйэбит эппиэтинэстээх кэрчиктэрбитигэр уровеннарбытыгар, таһымнарбытыгар барытын 600% оҥоруох тустаахпыт. Ону тоҕус былаас ситэригэр бары күүспүт төбөбүт үлэлиэхтээхпит диэн толкуйдуубун. Онтон бу маны таһынан бу биһиги этэн аһарбыппыт курдук улахан былаан, улахан тутуулар, проекттар олоххо киириэхтэрэ. Ол өттүлэ барыта иһитэригэр туох барыта биллэн туран нэһилиэктэн улуус дьонуттан эргэтиттэн уонна биллэн туран чуолаан бу Максим Кирович Аммосов төлөөбүт түөлбэтиттэн Хатырык нэһилиэгин олохтоохторуттан үрдээх тутулуктаах буолуоҕа. Онтон биһиги бука бары нэһилиэк олохтооҕуттан саҕалаан дьоммут-сэргэбит санаата, үлэбит-хамнаспыт туолуута, бу улахан үлэлэргэ көхтөөхтүк кыттыыбыт, бу үөрэхтээһинтэн, оскуолаттан, детсадтан, доруобуйа харыстабылыттан, культураттан, спортан саҕалаан бары манна туох баар ирдэнэр үлэни-хамнаһы бэйэбит эппиэттээх учаастактарбытыгар толору толордохпутуна бу үлэбит-хамнаспыт ситиһиилээх буолуоҕа диэн саарбаҕа. Онтон Максим Кирович Аммосовы этилтэн аһарбытын курдук эмиэ бүтүн Россия үрдүнэн үрдээҕин билинэллэр. Москва биһиги Саха сирин бастакы постоянный представителэ быһыытынан холобура биһиги постпредствобыт эмиэ туспа миэннэ былааннардаах Юрий Викентьевич этэн аһарда. Бу манна Максим Кирович Аммосов аатын сүгэр биһиги үөрэхпит тэрилтэлэрэ, оннуттан бэлиэтээтэххэ биһиги бу хаамай киэн туттар үөрэхпит кыһата билигин федеральнай статустаах Хотугу-Илиҥҥи федеральнай университет именно Максим Кирович Аммосов аатын үһүгэр биһиги бу хатырыкпыт оскуолата үһүгэр бу хатырыкпыт Максим Кирович төрөөбүт түөлбэтигэр Государственность музейа бу статуһун сохраняйдааһын боппуруостара онотон бу Нерюнгригэ бааллар туосунун бииргилээн аатын үйэтитиигэ инник маннык улахан тутуулар үчүгэй учреждениялар объекттар сүгэллэр. Гынан баран онтон иһин биир хаамай дойду нэһилиэк улуус баайа диэн дьоннор буолар. Бу нэһилиэктэргэ бу улууска олорор дьон сэргэ кини бу духовнай сайдыыта, культуратын таһыма, олоҕу көрүүтэ, билиҥҥи этэргэ дылы тэтимнээх баҕайы олохтон хаалбакка, барытыгар тэҥҥэ олорсон, саҥа технологияны баһылаан, үлэлээн-хамсаан бардахпытына, олорон хааллахпытына, олорон хааллахпыт, оннук куттал эмиэ баар. Баран иһэр дьоннору көрө-көрө бэйэбит санаабытын остон этэ-этэ олорор буоллахпытына табыллыбат. Онон хас биирдии бэйэбит маны дьиннээх киһи сүрэхпитигэр ылынаммыт, күүскэ үлэлээтэхпитинэ, хамсаатахпытына үчүгэй түмүктэргэ хайаатар да тиийиэхтээхпит. Онтон бүгүн биһиги эмиэ биир үөрүүлээх түгэммит бу биһиги Хатырык нэһилиэгэр киириигэ бу театр вешалкаттан хааланнар диэбиттэрин курдук киириигэ бу биһиги стеллабытын стеллабыт арыллыытын үөрүүлээх түгэнигэр кыттыыппытын төһүрдээн үөрэн ити киэһээҥҥи көрүҥэ өссө киэркэйэн уота күөһэ тыктаҕына олус үчүгэйдик көстөр. Ол аата манна ханнык баҕарар кэлбит киһи ыалдьыт бу Хатырык нэһилиэгэр бу мин республиканы төрүттээбит Максим Кирович Аммосов дойдутугар киирэн иһэбит диэн өйдөбүл үөскүүрүгэр толору өйдөбүл биэрэр бу монументальнай үчүгэй баай стеллар ылынна диэммит биир бэйэм сыаналыыбын. Оннуттан манна махтанабын мен бу стелланы оҥорбут дьоҥҥо эһэргэҕэ. Бэйэбит ыччаттарбыт манна үлэлээтилэр. Барытын бу Хатырык нэһилиэгэр олорор, үлэлиир, айар-тутар Хатырык Максим Кирович Аммосов төрөөбүт дойдутун эдэр ыччатын күүһүнэн оҥоһулунна диэтэхпинэ ымыйа буолбат. Онон бу ыччаттарбытыгар мин махталбын тириэрдэбин, маннык маладьыастар курдук инник үтүө кэрэ түгэннэргэ үлэҕэ-хамнаска туора турбакка бары кыттыстахпытына хаачыстыбата да үчүгэй буолуо, оннуттан бу оҥоһуллубут оҥоһук бэйэтин энергетиката, аурата даҕаны атын буолар. Атын ханнык эрэ омук кэлэн дуу, ким эрэ хантан эрэ кэлэн дуу оҥордоҕуна биллэн туран исписэлиис оҥоруута кыраһыабай буолуо гынан баран син биир туга атын буолар. Онон бу бэйэбит дьоммут оҥорбуттарыттан уонна бу проегыттан аҕалаан, тас көстүүтүттэн аҕалаан оҥорбуттары үрдээн үһүбүт. Бу школабыт ситиһиилэрэ бу биһиги оҕолорбут инники кэскилбит толкуйа өйө-санаата билин үйэтитии үйэтитии диэн төлкүйдээх күүскэ этэбит гынан баран мана биһиги иһитэ тархаппакка сылдьарбытын билиниэхпитин наада. Дьоммут, оҕолорбут, ыччаттарбыт бу биллиилээх дьоммутун бу аҕыйах хонугунан эмиэ биир биллиилээх государственный политическай деятель бу Нам улууһун эмиэ дьолугар төрөөн-үөскээн Хатыҥ Ытык нэһилиэгиттэн төрүттээх Илья Борисович Винокуров юбилейын хаҕылаары турабыт. 225 сыллар юбилей. Маны үһүрдэ үчүгэй былааннар ылынаннар үлэ-хамнас бөҕөтө былаанынан баран эрэр. Онон тугу маннык дьоммутун билин өссө биллибэккэ сылдьар соратниктарбыт үрдээх элбэхтэр, республиканы төрүттээччилэр диэтэхтэринэ Максим Кирович Аммосов, Платон Алексеевич Ойуунскай, Исидор Никифорович Барахов диэн баран оннооҕор билигин үлэлии сылдьар эдэр көлүөнэ итинэн маннык муҥурданар курдук балаһыанньа баар. Ону таһынан манна конечно 2-3 киһи эрэ буолбакка үрдэ элбэх киһи буоланнар бу республика төрүттэниитигэр бэйэлэрин олохторун анааннар бу Кремльгэ тиийэн Москваҕа тиийэннэр туруорсаннар оччотооҕу дойду салалтатыгар тиийэннэр быһаарсаннар үлэлэстэхтэрэ. Онон один в поле не воин диэн мээнэ эппэттэр. Онон бу кинилэри кытта сылдьыспыт дьоннорбут манна Илья Языковтаах атын даҕаны биһиги маннык биллиилээх дьоннорбут итэ арыллыбакка сылдьаллар. Бу холобур автономия кэлиитигэр холкуос төрүттэниитэ бу туохтар здоровье харыстабыла, образование, экспедициялар тэриллиилэрэ, бастакы бу кооперативтар тэриллиилэрэ ити барыта оччотооҕу интеллигенция бииргэ үлэлээбит ыччаттар хорсун санааларынан уонна билиилэринэн-көрүүлэринэн оҥоһулуннаҕа диэн. Онтон биһиги ини барытын маннык суолу тутаммыт, өйдөөммүт, биллэн туран бу хаамыы төрүт төрдүгэр бу биһиги биир дойдулаахпыт Максим Кирович Аммосов турарын толору дьоммутугар эргибитигэр тириэрдиэхтээхпит. Биһиги дьоллоох дьоммут Максим Кирович Аммосов төрөөбүт кыргыттарыттан билиҥҥи көлүөнэ төрөппүт оҕолорун кытта алтыһан, кэпсэтэн, хойукка бу аҕыйах сыллаах хара барыар дылы Лена Максимовнаны кытта олус ыкса сибээстээхтик үлэлэһэн кэллибит. Лена Максимовна бу аҕатын аатын үйэтитиигэ Россия таһымыттан хаҕалаан бу биһиги республикабытыгар инники ыытыллыбыт юбилейдэй мероприятиеларбытыгар барытыгар үрдээх күүс-көмө буолан патриотический көмөлөспүтэ үлэспитэ. Онон манна кинилэр сиэннэрэ Максим Кирович Аммосов сиэннэрэ Максим Владимировичтаах кийиитэ Мария Владимировналаах үрдээх элбэх киһи манна үлэлэспитэ диэн. Онон бу дьону кытта алтыһан маннык улуу уһулуччу дьон бэйэтин төрөппүт сыдьааннарын оҕолорун кытта билсиспититтэн кинини кытта алтыһан үлэлээбититтэн үрдээн астынабыт уонна дуоһуйабыт уларытан билэн туран киэн туттабыт буолла дии. Онон да бу дьиэ кэргэнин кытта иһитимин быспат курдук гына билин үлэни күүскэ ыытыахтаахпыт. Бу Яна Егоровна Корякина биһиги диэн биир дойдулаахпыт Максим Кирович Аммосов сиэн балта маны кэргэннээх Юрий Иванович Тимине бааллар. Хас биирдии тэрээһиҥҥэ бу бэйэбит испитигэр, төрөөбүт улууһугар үйэтитиигэ хаан улахан үлэни ыыта сылдьар дьоннорбут буолуохтар. Билигин бу кинилэр тэрээһиннэринэн уонна бу Хатырык оскуолатын инициативатынан араас тестэр Максим Кирович Аммосов аатыгар төрөөбүт күнүгэр сыһыаннаах кини олоҕор-дьаһаҕын сырдатар викториналар иҥнэр барылларын атын оскуолаларга дьон бэлиэтиир буолбутун өйдөөн үөрэбит уонна махтанабыт. Онон бу биир хаамыы улахан сылгы сорукпут үйэ хайа государственный стройда уларыйар түбэлтэтигэр биһиги бу дьоннорбутун ааттарын симэлийбэттэригэр бэйэбит эппиэтинэстээх миэстэбитигэр ону ситиһэн киллэрэ хааллардахпытына биһиги улахан ситиһиибит буолуо диэн толкуйдуубут. Онтон республика салалтата биллэн турар бу маннык тэрээһиннэргэ улахан мероприятиеларга Ил Дархан манна бэйэтэ бастаан 19 сыллаахха тохсунньуга кэлэн турар, ону эмиэ бары бэккэ билэҕит. Онтон бу кэнники маннык балаһыанньа киирбитин кэнниттэн дистанционнай форманан эмиэ приемнаан турар. Онно биһиги Хатырыкпыт оскуолатын дириэктэрэ Максим Кирович Аммосов Хатырык оскуолатын дириэктэрэ Павел Петрович эмиэ кыттан. кэккэ боппуруостары туруорсан, үлэ хамсааһыныгар эмиэ кэккэ импульстары биэрэн турар тэтимнэри, онтон барыта иһитэрбит буоллар. Республикабыт 100 сылыгар ровно Максим Кирович Аммосов 125 сааһын туолуутугар Хатырык нэһилиэгэ уонна ыллыбыт былааннар Нам улууһа барыта ситэн-хотон таҕыстаҕына, бу былаан 100% туоллаҕына үчүгэй үтүө үйэтитии буолуо этэ диэн бэйэм саныыбын. Чонон бүгүн биһиги бу Хатырык Нам эрэ уһулуччулаах буолбакка, бу Саха Республикатын государственноһын төрүттээбит Максим Кирович Аммосов төрөөбүт күнүгэр бу төрөөбүт түөлбэтигэр кини аатын сүгэр Государственность музейыгар кэлэн тураммыт бэлиэтиибит. Онон эһигини барбытын эҕэрдэлиибит. Онуттан манна үлэлии-хамныы сылдьар үлэһит дьоҥҥо-сэргэҕэ бука барыгытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Тус олоххутугар дьиэ кэргэттэргитигэр этэҥҥэ буолууну, барыта этэҥҥэ буолууну баҕарабын. Онон главное доруобай буолун. Бу сыл бүттэҕинэ кэлэр сылга Бу ааһан эрэр сыл ото ыарыыта куһаҕанын сиидэлээн илдьэ бардым, үчүгэйэ хааллым, оннуттан эһиил өссө үрдүк ситиһиилэр баар буоллуннар диэн бэйэм эҕэрдэлиибин, оннуттан саҥа дьолунан, саҥа дьолунан. Максим Кирович Амосов син кыыһыгар Яна Егоровна Корякина. Күндү хатык олохтоох туран олугун олохтоохторо уоннаттан манна кэлбит бары дьоннорбут. Бу ахсынньы аан-даам тымныытын аахсыбакка туран, сыл аайы үөрэх салаатын линиятынан уонна Хатырык орто Максим Кириллович Аммосов Хатырык орто оскуолатын тэрээһининэн Аммосовскай ааҕыылар ыытыллаллара отучча сыл буолан эрэр. Бүгүн сарсыарда миэхэ Нерюнгри куорат иккис нүөмэрдээх оскуолата оскуолатын музейын сэбиэдиссэйэ Максим Кириллович Аммосов аатын сүгэритэ оскуола. Эмиэ бүгүн Аммосовскай ааҕыы ыытабыт диэн ватсабынан итиитик билсэлэрбит диэн эппитэ. Уоннаттан бу быйыл балаһыанньа да туохтаах быһаллаах ити куйаас ситимин нөҥүө онлайн зум диэнинэн хас даҕаны туох барда викторина уонна Аммосовскай диктант диэн боруобалаабыппыт. Итинэн бу Хатырык орто оскуолатын кытта сибээстээммит аныскы сылларга республиканскай таһымнаах таһымҥа тахарга толкуйданабыт. Онтон биһи сүрүн сорукпут билин биллэн турар эппиттэрин курдук биһи ыччаттарбытыгар бу Нам улууһуттан тахсыбыт дьоннорбутун үйэтитии буолан биллэриэхтээхпит, кэпсиэхтээхпит, ипсиэхтээхпит. Аммосов эрэ буолбакка, Винокуров эрэ буолбакка, Илья Березников баар Бакатырыттан биһи художниктарбыт бааллар, биһи суруйааччыларбыт бааллар, биһи мелодистарбыт бааллар, композитордарбыт. Ити биллэр киэҥ туттар дьоннорбутун барытыларын оҕолорго билиһиннэрэн, үөрэтэн биэрэр сыаллаахпыт. Оччоҕуна биһи олохпут ситимэ быстыа буолар, оччоҕо биһи оҕолорбут киэн туттуохтара, кинилэргэ тардыһыахтара, кинилэр курдук буола сатыахтара дии саныыбын. Уонуттан үгүһү тугу этиэхпиний, биһиги оттон Москватааҕы дьоннорбутун кытта сибээспитин быспаппыт, билсэбит, кытта билигин балаһыанньа үчүгэй, төлөпүөн нөҥүө ватсаптаһабыт, дорооболоһобут даҕаны, эҕэрдэлэһэбит. Билигин Барыта, биллэн турар, юбилейнай Саха автономнай республика буолбута 100 ааһын бэлиэтээһиҥҥэ уонна Максим Кирович Аммосов 125 сылын бэлиэтээһиҥҥэ үлэ барар. Эппиттэрин курдук уонна бу сылга Илья Егорович Винокуров 125 сааһын бэлиэтиибит. Бу сүҥкэн дааталар манан туһанаммыт биһи оҕолорбутугар максимум первый кылаастан оскуола бүтэриэхтэрэ дылы студеннарга тиийэ биһи бу дьоннорбут олохторун билиннэриэхтээхпит, үөрэтиэхтээхпит диэн оннук сыаллаах биһиги үөрэх салаат үлэһиттэрэ үлэлии хамсыы сылдьабыт. Уонуттан махтанабын мин бу дьоннорбор Хатырыгым ыччаттарыгар ити саҥа тэрээһиннэри тэрийэн ыытаргытыгар син хамсааһын баара көстөн эрэр, ыччаттар түмсэн эрэллэр диэн бэлиэтиибин былыргыттан. Хастарын буолбатый. Инне диэн бэлэтээбитим. Бастан дьоно кэпсээн. Дьэ уонна үгүһэ бэҕэрдээппин үлэлиэххэ, үүнүөххэ, сайдыахха, кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин, дьоллоох-соргулаах буолуҥ. Тэрили аҕа баһылыгар Юрий Вячеславович Дьяконовка. Бастатан туран эһигини барытын бу саха норуотун чулуу киһитэ Максим Кирович Аммосов 123 сааһын бэлиэтиир кэрэ билии күнүнэн нэһилиэк дьаһалтатын депутаттарын тус бэйэм ааппыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Юрий Никитичтар, Иван Романовичтар этэн аһардылар бу 2 сылга Максим Кирович Аммосов 125 сыллаах юбилейнай тэрээһиннэр буолаары тураллар. Оттон ону тэҥэ республикабыт автономията төрүттэммитэ 100 сыла. Оттон улахан былааннарбыт тулууларыгар күүстээх үлэлэр бара тураллар. Оттон бүгүн буллаҕына бу Максим Кирович Аммосовпыт төрөөбүт күнүгэр олоҕуран эмиэ былааннаах тэрээһиннэр ити курдук ити киирии стеллабыт сквербыт арылынна. Ону таһынан бу Аммосовскай ааҕыллар улуснай күрэх буолаары турар. Онно ити күн бэҕэһээ Аммосовскай диктант диэн бастакы оскуола иһинэн эмиэ улуус иһинэн барда. Онтон кэнники юбилейы чугаһатан аайы республика таһааран эмиэ үлэлэр барыахтаахтар. Онтон дьэ стеллаҕа стела туһунан кэпсиир буоллахха киириигэ бу комплексное развитие сельских территорий благоустройства программатынан конкурс быһыытынан ылыллан оҥоһуллубута үбүлээһин ылбыт объект буолар. Оттон ити бары иһиттибит бэйэбит олохтоох улааттарбыт бу ГМ Групп диэн Гуляев Михаил Николаевич салайааччылаах бу нэһилиэк олохтоохторун ыччаттарын үлэ ылатылаан иилээн-саҕалаан түмүктээтилэр. Онтон олохтоох дьон буолалларын быһыытынан бэйэлэрэ ис дууһаларын, бэйэлэрин хатабылларын киллэрэннэр Лошович оҥоһуллубут объект буолар. Онтон түгэнинэн туһанан бу бэйэбит ыччаттарбытыгар уолаттарбытыгар махтаныахпын баҕарабын уонна тылларына бу программа инициатордарыгар Александр Павлович Атласовка, Черкос министрбитигэр нэһилиэк дьонун сэргэтин аатыттан барҕа махталбытын этэбит. Кыым дириэктэригэр Гуляев Михаил Николаевичка эҕэрдэ махтал хоругун этэрэ. Бу бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиммитигэр ыҥырыылаах ыалдьыт буолан кэлбит Юрий Никитичка ити киирии стеллабыт статуэткатын сувенир быһыытынан бэлэх туттарабыт. Улууспут салалтатыгар Юрий Никитичка, Иван Ивановичка бу тэрээһиннээх үлэлэр баралларыгар күүс-көмө буолалларыгар нэһилиэк дьонун-сэргэтин аатыттан махталбын тириэрдэбин. Онон түгэн иһин хоох буолан бу юбилейдаах тэрээһиннээх дьоннорбутугар кэккэ наҕараадалардаахпыт. Онон бүгүн бу үөрүүлээх быһыыга-майгыга түгэнинэн туһанан туттарарбыт Знаком за вклад в развитие Хатырыкского наслега на основании протокола наградной комиссии при главе МО «Хатырыкский наслег» номер 7 от 18 декабря 1220 года за вклад в социально-экономическое развитие МО «Хатырыкский наслег» наградить Дьяконова Александра Федоровича нагрудным знаком за вклад в развитие Хатырыкского наслега. Выдать удостоверение номер 26 и нагрудной знак. Депутатов пятого созыва о присвоении звания Хатырык нэһилиэгин ытык киһитэ Журжуру Сароповичу Саропову присвоить звание Хатырык нэһилиэгин ытык киһитэ. Ол уйбут Максим Кирович Аммосов төрөөбүт күнүнэн уоннаттан кэлэн иһэр харгылаах Саҥа дьылынан. Максим Кирович Аммосов аатынан государственность түмэлин салайааччытыгар Александр Васильевич Кириллика. Үөрүүлээх бары кыттыылаахтара эһигини Максим Кириллович Аммосов аатын сүгэр Саха Республикатын государственнай историятын республикатааҕы музейын коллективын аатыттан Максим Кириллович Аммосов төрөөбүт күнүнэн уонна бу быйылгы Аммосовскай аҕалар хаҕаламмыттарынан уонна бу манна стела аһыллыытыгар үтүө бээлэрин кылааттарын киллэрбит дьоннор наҕараадаларынан биһи коллектив аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ буолбут. Бу түгэнин туһанан мин бу коллектив аатыттан бииргэ өр сылларга үлэлээн кэлбит киһибитин оскуола директора Муратинара эмиэ дуогабардаһаммыт бииргэ үлэлээн кэлбиппит. Билигин даҕаны Иван Романович миэхэ көмө буолаһыгар онон буолаары биһиги бу музейбыт биир үрдүккэ наҕараадатын бу музейбыт сайдыытыгар киллэрбит кылаатын иһин диэн наҕараадабытын иһи тыскыттыһынан доҕуолатын эйэх уонна баргытыгар кэлэн иһэр саҥа дьылынан долоһор буну баҕаран туран бу Иван Романовичка бу наҕараадатын туттарарбын көҥүллээн. Биир дойдулаахтарбыт бүгүн бэйэтин ылламырыатын эҕэрдэтин тиэрдиэҕэ Сайдам норуот айымньытын дьиэтин уус-уран салайааччыта Любовь Левина. Бырааһынньыгынан итиит-истиҥник эҕэрдэлиибин! Арыйа хатын чаранарда үчүгэйдэх сыыла үтүмани дьоннордо хатырыппын тоябын хайгыллыга саҕыыбын хатырыппын таптыыбын үөрэ-көтө ыллыыбын ума тохтор ыыраҥҥа о аймах чаара үчүгэйдэх сыыла үтүмани дьоннордо хатырыппын тоябын хайгыллыга саныыбын хатырыппын таптыыбын үөрэ-көтө ыллыыбын. Өрүнэ киирэ